la ke le khumola marota makhubidi motho wa bomazu motho wa bosetshwaleng mazu kwa thabe motho wa tlhalogela mazu go mojala bading re go kwa bjatane ga mamabolo ba re go sepitse sero le sepitsena se etelang ka tamo go lumo batho ba re ba tselano ke e go le mamphogo batho ba re diete ba tšhaba mašabashabano ka a tla ba tsena ka menga maoto le a matsogo nna ke re tšammana ba lela le ba iše dikomeng ke tlogolo sa maliti le tetengwane ba re ga e sa le mosinini ke mokopa ke mo go tlhatlhatha ba maake ba re ga o koloma motho wa pholo ga e fela ba mo madikela tlhogo ba lela le ba iše dikomeng nna ke re tšammana ba lela le ba iše dikomeng dingaka rutang e bana ba lela ditaola dingaka rutang e bana ba lela ditaola batswadi rutang e bana ba lela melao batswadi rutang e bana ba lela melao nna ke re ntho nngwe e tla ba galabe nna ke re ntho nngwe e tla ba galabe nna ke re ntho nngwe e tla ba galabe aowa ntho nngwe e tla ba galabe batswadi rutang e bana ba lela melao nna ke re tšammana ba lela le ba iše dikomeng ke no ga golo selo mama kwapa ke tlogolo sa ngwana a kgwala moja mašegwane ba re go kgwale ga ena mabalane e kgwa jang ye motho wa bositse ba ranka ke tša makola ba re go lekgeswa go ntiela makoko ke tlame ka ntila mmutse ke motho wa bomphatane ba re ke pudi a fata boroko ba pudi botswa tlhakong ke nna ngwana a pheladi yo mošo o maoto le matsogo ke re o ka mophala ka go bina ka semaele gona nka go patela nna ke tsamaye le DJ Mogoma matseba tsohle a re go ka ithega ka yona e tloa le wena o tloa